lo que Amaia Romero toca se convierte en especial. La ganadora de OT 2017 Hectáreas lanzado su primera canción en solitario al mercado este martes de madrugada. Bajo el nombre Un Nuevo Lugar, la cantante se consagra como el producto más especial salido de la pasada edición de Operación Triunfo. Con una canción que apenas dura 1:50 de la madrugada, Amaia ha sido motivo de debate en redes sociales en cuanto la canción ha sido publicada. Para muchos es el mejor tema salido de OT y a otros les parece un lanzamiento sin mucha fuerza detrás. Lo cierto es que Amaia Romero ha sabido hacer algo diferente y muy poco convencional para lo que viene siendo el primer tema de un ganador de Operación Triunfo. La cantante siempre ha agradecido la libertad creativa que le ha dado Universal y parece que este es el resultado de ese trabajo.